Karlitang borsing ingling aphan apran karmudet aphan sodak akang sai pivek nang jibusi karbiang longrong asaramayatum sodak pen kehangpon. WKSE atum kachirap kachitudun pen Dipu Government College along admission kipalong dun thekapot WKSE atum aphan kachuru pajirpon. APHLC pen Congress Don Pharo hinirap hokep sosiarat atum BJP along kachipaong dun. India census along Karbi Longri Abirta tum anki hong hari pusi jetok dun Japan ke KCA kong kyunbang velson tisupen pachinipon. Eastern Karbiang Long College along free admission long et nang Jipura Students Union lapen KSE tum thurpak pen kachisongpon. Balijan Kapathua Klamalong Summer Football Tournament kicheng. Birta ke la rado anaphan gardom pajelo gardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju itha birtang tonpe Lakhain ko raisi Borjan MEC constituency ke parlo dilaikania ingleng arongasar Karlitang borsing ingleng artaningkan phoke brapho oto chuvek chot pensi hem tunisi kelang pon bomlo bonta ke damtang jakhong ni phai thom kebra isiarni Manja Police Station ke parlo Dalduli Reserve Forest Plimplamatong ing namaju along si Karlitang borsing ingleng kititang abang arpum long ponlo lapen oto tami avitetlo lasi rongasar aphan lason apran karmudet aphan raikom sai kiatum nep ingnang si akai si phatek thapnangji athe oto chowek chopen si hem tunisi kachelang i lapen Karlitang borsing ingleng ahem asoratuma phan KAAC ben compensation pibek nang jipusi kara tiripi working president Budo Taropen pachinipon rong saratum kedo kachirok to kakenang sotlo chini pameme atum aphan rong jak chedet nangji non la swa kaya hut thang chiputhek thi akeheng no tumta rong along kewang du utiti lasi kedo kachirok tok pen langdun cari dunang jiputa pachini pontu. Karlitang borsing ingleng hangsame inurong asar la ana daito kithe rong rup cari kalam apan anta munitum lang ropsi labangso out lang no claim apran amuka apran karmut lahai bangke pini mi oidalo lasi pini rong asar same labangso lasona munit keklang dukok ajoni pini rong asar dame siri sangam nakok kasi labang so ka wedari phan ni tum rong asar do an kana part me kar mi do an me labang so ka tire megi munit ki me out lang no aning ke no haya munit bangke arong tin arong asar arong tin ame kar me labang so ka tire thegi phan ni tu hin pen pini tunen ri pon lo je dang rong ame kar tin phan hen adon tin me chelang pami pansi rong bucilin nangji rong dorapte nangji munit kimi ke bang pronte ajada khai sami labang so lang teri pa mimi te rong alo chak ponang ne pin labang so gotona ke dopok sami alang li inut out lang udak amunit asonti heglong pusi ratum ni ponlo labang so alang udak sami heglong lor tami inut bainya rong asatum kamunti kapasite tepang se ajoi ni alang li rong kiduke rong pararong amikar pusipu tasomekar ke munit kimi lang Arjulong ratung kay kana tingte dothap du pruben sidak kewang betu namang tu Karlitang borsing ingleng mangke apa wa pin pini itu ben ciunang koklo tapi la jinsu me ning honduk lo alang li intum rongasar long idodun paino rongasar labang son abi tharam nong hinang mangke labang betu edung kecok ki pakai no do koklo si rong sar ada itu setan pan apan kan mut apan ke pilo lasi loan order pan chunir ponlo tini dak SP benjenglok DC benjenglok manja OC lapen dilai OC benja chunir ponlo je nangli tum prabjin pen labang so apan kan mut apan pangke ri tarli pen ingnang pon bek nangji ingnang pen lang pan pangke akai si gel bek nei kale patel lang kok khat pinai busin tuin pen kara central government pen mage kisobat sodak pen pachin ponlo aputa ke labang slong alang le oto same akimi lang labang so oto same prabjin pen palong pilok pen ahem after pan labang so hodai nei pusin tin pen sodak pen pachin di ponlo ate
alang tum labang so auto pen si akaya jon kerengi tasi pini auto pen arong sapan lason ke klaim mangke da lon rar mangke prap din pen di tarli pen alang pan inang bek si di patek haponangi lapen ang pada lampan patek tabde kali lampan ke hok tapi wengi lalo nitu himben sodak pen pasing mangke kali ponte nitu me sodak pen abang so kapin remba abang so sodak pen ke song ko ingleng labang so hema sorta mangke non ki dukok lampot tumada dukok lampot kan tu ki reng nai pan mangke council himben commission ti bek nai pisin himben tu nai pon lo Karbi Anglong hini district ari so ejangatum logachari jia ningke hangatum Dipu Government College aphansi ningka che thedolo bonda Dipu Government College long penang an Karbi ari so ejangatum amen ka che thabdun long leatum dokoklong amen ka che thabdun long leatum WKS atum aphan kerap chuhanglo WKS atum pen Karbi ari so ejangatum aphan Dipu Government College along amen thap pipon vek nang jipusi along kaching vai pidam pen bor idon si amen puthot ka che thap dun thulong lo WKS atum pen ke chepaduk kabor I pidun pen amen ke che thap dun long apot WKS atum aphan ka choro pajerpon Sunitum kidam tang chi close la men itum admission upon wang pen bor I lo admission it chulom bang kilong le dedlo sta men non bang mem tum na ke rabdun pen itum non na du admission bang kilong dun lo pini ke choro lo mem tum phanta thank you ma'am kalang lo nitum 3 days lo ke bang sta me long le nitum phan bang he so hudda sta men non bang kilong lo mem tum na ke chirabdun pen Dipu Government College along ke Charlie Dun jan ningke hangkar biari so ejangatum amen ka che thap dun long leatum aphan amen thapon et nangji busi Dipu Government College Principal KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Education EM Richard Togbi Lapen Silchar University atum aphan kachuning ri alu policy kachuning ri ateng pen amen ke thapon thuapon ladang nitum pini ke bang lagi kop college along Sampi dimi hanse pipen kachuru bajur kidam tang Lapen Dipu Government College along ke Charlie Dun ariso ijangatum anta ke Charlie Dun pe me japhan WKS ATRP sangpi dimi hanse pipen hirjume pajirdum thu long le dopik hang jo hang haile person pen jok senile tum sami women ke si tum sami danang sis nang te fight dun long mate nang te song dun la sila sort teng pen nile tum sit ka dimana teng pen je extra seat nang pinang ji la dak Dipu Karbiang long gop college long ta thi tum Karbiang long tum class government college degree college ke ave kachali athai ave pen nile tum look it to ka teng pen ditu ni tum kachuning ri the director college development council Assam University Silchar hadang nitum lo pale lo sa hada lo ke pale ateng pen sa mi nitum kachuni ra teng pen council sir tum sa mi pen da gop college principal lahai tu pen tum jingki chi than pen sin non bang ke ni le tum phala bang sa sit bang ke nang pi bon sin non thot pini August 4 to 7 an ako da admission of or ako da chik mon thula sinon lada ki do student tum anda pa chu te sit ke long le tum lo sa mi pini pen bang ke ili mithang sami dar na chiram gitu de ben sela alang litum same sidlong pon iglab lo selang litum ma future sami mission alang tum sami mission student ke man thek di aphan le pela bang sakar biang long along sami alang litum mission akam long nang chiram nang chito din ja phan sin alang litum mas sami nili hin kan jer jami pidon lo nilitum kadiman ateng halasot nilitum Silchar University of Aptum Aphan kachuning ri matedak council principal mate education EM atum hani tum loga palle kachuning ri principal secretary haladak nilitum kachuning ri ateng kolote ini nilitum ke hang 250 si hang stami 250 pen non pini pina bi angbong pen ko antong latum dak mane available ka bonai thek jini lage dak college asar to mat staff tum chi chini ko Karbi Anglong along kido kaprek rachari pen BJP along nang kachepa okdun bomasonak taksi pai ni phai priarnita lumbajong MEC pen langpher MEC pen APHLC Congress pen Don Pharuhini raphok kepsusi aratatum BJP along kedeng pon ame langkung habe memorial town hall along pamanpong Lasomay along Dipu LAC MLA ni soterangpi Karbi Anglong BJP MI Phu Roland Kiling MEC Joni Timong EM Madhuram Lekthe Board Chairman Mohon Singh Tiso Laichaning Leng Lapen BJP along Klembang Phu Bang Phiatum Chetongdun MLA KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon Tim Karbi Anglong atum ke claim ke dam ke misena joksi kaprek aparti atum BJP along nang chepa ok dun bom lupusi MLA ni soterang pipen ning Japon
long term constituency pen si mathang party COC ladak ilitum CM Dr. Thuram Ronghang kapen ke tim Karbi Anglong ke Japon ke misen pen ke akachang thura ke thek long a joksi kapre ka party COC ladak tim Karbi Anglong ba BJP India kang ke ong nai ke tin nai family long nang join dun APHLC pen Congress arara tum BJP along nang chepa ok dun bomlo. Lapen ke wang journey ta BJP along nang chepa ok dunatum do bom silang pusi. Is Karbi Anglong BJP may pu Roland Killing pen pachini pontu. Party dak Karbi Anglong dak langpher la pen lumbajong angkang pen constituency angkang pen pini dak bang pharu ra phokep suse arat pini dak nangi join dolo arat mane adon lo nangi join dun si pini ningarong lo si pini congress la pen APSLC COC pini Bharatiya Janata Party long nangi join dun dolo si alang le tom phan churo lo la pen thu non nangi join ni tum ta do ulang ko sinil tum ako birta kilong pon dolo nilitum ahok pera bangke karudun long puan chorlang komentu Thomas alang tum ki seng jine kona tong seng ne putekte la pen kwan tong muni do ini la bang putekte dalo setame non arjudun long bapri bapra puan ga nilitum India census nang cheng lu pen Karbi chu arkli chu phijo anim kirimatum angbo ongku pi ka sonsi ka chetok dun nang jima aputhak penang an ka cheton te thekpon long la so puthak pai ni phai player ni KKCA kongchon bang velson diso pherang kia mai ing ni pongsi la so census along Karbi chu arkli chu phijo anim kirimatum an ke hong hari pusi chetok dun etang ku pusi pachini pon Athe hakwa hotpenta hong pen hai kiria posi hong hari pu ki irlo bonta non melom inut bang hinia tum rada tuma phan ki pamang huja phan hempunim la pen bari the pusi paklang ponlo bonta la haya tum an ki hong hari sai delo la si Karbi chuarkli chu phijo anim kirimatum an ki hong hari pusi non census along chitok dun chia phan KKCA kongchun bang velson ti sopen pachini pon sida dharmo amen mate Karbia nim amen binong ha phi phusuri benda ketok wang kri asaba phong bangke hong pen hai kiri aposi hong hari labang sinili ke support no la pe hong hari po nim pen bangsi ketok unang po hadak census long sitame karjudo la pen hadak others po pen chenglok box do rep do lo hadak isia dim lo litum others po long hadak tok mi ala so dim long se fill up unang po la pen penana tum bola je option ne ke ave ke option ave option do aprang bada dharmo amen ke tok athai ke do si litum bangke methang Karbia nim porom puthi ke plang ke phi ituming thum jirlo botang te tum kadu bela chini lo ta penan rada tum han kapamang huia tum do ulo sita hala tame hong hari arolo mane ke bari the tang ho mane ke hempu dharmo tang ho mane ke pede bhakti tom ta ho kapre da son dupik le he sita hal hai ke hong hari arolo asika do bes tame hong hari nim abang si kroi pe nang po che tok pe nang po apen hong hari yong si dolo botang re dak theng pi theng so arnam ke the kadu ko be pengyon kadu ko be dak si chera plang po sinili Karbi kurusa chura ma hang pathek lu pen pinian hawar pharo hini ra truck si kebra isi la pe non ke bang ji chitia chiklo ni phai kre truck arni bangke difu gobois pathu klam mane pathu aklam along ni tum bang suri phokep truckep so searmu non pe tai tenen en bom lo pe amuni da dovek po ni tum kurusa desi bang suri Pot truck so saya kurusar ke thek bin nonga kurusar tamhani tum dak rada thengno se patami horbonam ba puji la pen chihut chiput la pen ko an anama porom thek ma la sorni pathan po la pen ka dugo be arat phasta me ki choki jun ke dam ke bang panta ni tum abar sai piji la pen wang pet nang po la pen chetong na la pen nona census long bangke ka duka be tame honghari pu bang si chetok er nang pu bang si pa chini la hello isa je thak thelo besa je thak thelo ko mane ke hala je ai ka thar tumta ipe chalsi tumta hempu anim nai pu memorandum pidam he dak disi long ni tum bange lage disi long ki pinai ya hormu gali isia census atum isia department do ha dak dam si isia box itum registration nima registration bang kudam nai a preambor ave structure ave pinsi tongan tapre jogon tapre ke chok dei mate na so lahai ke claim hi potang de sia ron chok lim ni dum da pote minister han chitong nam lo indigenous minister han chitong nam lo
Assam Chief Minister han chetong pik le poteni tum si minister hazi lu pilok si la dharmo men la hilo de puki thanam la kali a department chi do re mane a department long si nima men a box lam nei la kadu venon a hokper hong haria nim po tum ta ko an si a bang e do ma hem phua nim ta bang ko an ma chi chini ne a song a tum ta ai si a song along members ko andolon non da chi chini choba arjum tha nang dia kapre anim ki oda song dan arjum thanai tulo members ko anop no a diary san plu no a register lang no kadu be members list lang ni tunga a member a register a list ni tum nampak lang depo la pen non census ni tu methang da census kuri bomje christian tum le sia mondri long ko ana abang phu alo so pinso sarpi sarpu ko an si doma ba lukhimon na tum da isia dowan long ko an si kachiyuk dun ma la son si ni tum ta all hawar tum pen san chom tum pen ni tum ta so list census bang hong hari jet a census ni tu kuri bom un an bang ke ni tum ta east west ta men tum isivet padopo maneจะทักเทโลอีสเป็นเวสทักลงเลยก็มันเนี่ยเวสอารอนคอยคริสต์ให้มันเนี่ยอีสอารอนคอยคริสต์แต่นี่ตุ้มลองให้บังเอาไปเลยอีสต์ไอซีเวลเวสไอซีเวลการบิแต่การบิลนิ่งสินิมิสิโดนังพลันจอร์บกจันซับดิวิซันอังกังพิอาลงเป็นนองนำกัจทางกลองคอลเลจปลุตังเตหันจังลังสูเอสเทิร์นคาร์บียังลงคอลเลจตาอัทักเสียลงสีอเมนดุลบนตาปีนิงอันิงการอาร์ตส์ละเป็นไซน์สตรีม3ละเป็น5 semester ตุมาพันอันตา free admission เป็นเด้งปนเอตพีปุทอดอันนำเป็น readmission to เวกนังจีปุไร students union KSA ละเป็นกีรัฐไซกัมเกลมบังพวดตุมทูร์ปักเป็นกัจจิซองอาไซเด้งปนังกอก No justice! No way! We want justice! We want justice! We want justice! Student little law! หลังดามีเกดามตั้งอันนิงการอ่านกี science ละเป็น arts stream ตุมาพันอันตา free admission เป็นสีเด้งปนบอมโลบนตาปีนิงอันนิงการบังกี back up กีดัวตุมาพัน free admission เด้งปนเอตพีปุทอด science stream ตุมาพัน 7,840 ละเป็นกี arts stream ตุมาพัน 7,180 อันนางจีปูเกหังเดตจอก students union KSA ละเป็นกีรัฐไซเกลมบังพวดตุมเป็นทูร์ปักเป็นกัจจิซองไซเด้งปนังกอกและสิลบังโซ admission นามกีโซพุทธาการบิยังลง autonomous council education department ละเป็น Assam education minister Ranuj Pigu ตุมเป็นกูปีลัมคลาร์ PC กิปูปอนจิมาลกีอปอร์ซีอิทันโปบกจันเป็นราจิบสันรองปีการบิลองเรียบิลตา Rolo media person tuman sami pini ke de tu lo boy pit sami ni tum memorandum ki pidam labang so result non anda ni tum phana chata we RG ding pikang no lake 1 week 2 week aprang lo lasi o hala dak dam sami ni tum pidam lo la pen council tum no sami ni tum ka hela dam RG ding pig lo sitami ho dak pen thang result awe ni tum ka protest bang ke bini bani ni an lo la pen la dak arleng ke the tum nang ka homri putawe lasi ni tum ka chuning rigela hello la labang so protest ki ding nang kok labang so alama bang ni tum phan prab jin pen nang ki solve pg phan like every year ni tum labang so aning kan stami la pen ki bang chilang an stami ni tum free admission ke long kon je phan an hello Balijan Youth Club atum Chepatur Pi Ponalong Karbiang Long Frontiers Welfare Society NGO atum Chirap Chitudunsi Balijan Kepatua Klamalong Summer Football Tournament Kepatu Chengpon Bomlo Kicheng Sierni Aluhia Manpen Karbiang Long Frontiers Welfare Society NGO Meipu Molen Teron Elvin Teron Monos Gotom Prem Chetri Ruponinghi Suresh Gotom Dil Chetri Balijan Youth Club Ameipu Samson Tiron Pen Chenglok Kithigding atum Chetongdun Kicheng Sierni Combine FC la pen ki King 9 FC atum Pathupon lo ke Pathubo mahot goal hini chetapon si kerem ke hai patini pon un ederlo la si kerem ke hai ke patini je phan penalty chitur pon si King 9 FC atum goli si pen che pahai pon derlo Bokojan pen Rajibson rong pi Karbi Longri Abirta Pinya Abirta lang si Kangton lo Kardong